Naga ki Mathakta Proxy War Chathanaba India Leingakna Kuki Sijinnari haina laloluf National Socialist Council of Nagaland Isak Muiva NSN IMG General Secretary Twingaling Muivan Maral Sirakli The Week Magazine da Akanana Piba interview Amada Twingaling Muivan Hai Mamangai Matamda Yum Lejadaba Mapam Amadagi Mapam Amada Koina Satuna Leiba Kuki Singna Ngahui Singjaroi Amasung Singsui Hariba Tangkul Nagagi Kulda Landaduna Kunja Sing Hatkiba Kul Sing Mang Taan Kibagi Wari Pikling Digit Hona Tarak Lay British na Paling Matamda Nagagi Kul Sing Laushinaba Kunek Lan Missing Sijinnaki Kuki Sing da Kulai Pisinduna Naga Singi Mathakta Lan Hawali Madugi Thong Adugi Mayukta Leirubugi Damak Rongmai Trapi Nagalu Singba Hypo Zadonang Farga Kaina Thangda Fancy Tauduna Hatki Haina Halaban Singa Wari Liramki Kumjali Singani Tara Mangada India Leingakna Kujak Pina Kiba Framework Agreement Ki Matang da Paladuna Mahana Hai British na Hankraba Matungda Naga Singna India da Tinbagi Matang da Hongnabi Matung ina Yana Se Kujak Pina Kiba Leite Maduna Kumjali Sing Masma Paniputaret Ki August Tara Maribo Nagagi Independence Day Haina Ngasi Power Palan Tauduna Lakli Kumjali Sing Masma Panyangkai Matoi da Pangtokiba Plebiscite da Naga Sada Maripudrama Pandasmik Mapana Naga Sovereignty da Sagwatuna Bot PK Framework Agreement na su Naga Sovereignty bo Sakhangi Haina Yauri Myanmar da NSN ge Lanmi Sing Sahi Kya gi Mamang gi Lerakpagi Matang da Hangbo Wahangi Pakhumda India gi Naga Myanmar gi Naga Haiba Tokhaiba Leite Mapam Khuding da Leiriba Naga Sing Purup Amakhakta Dagini NSN ga Naga Miyamgi Aningba Apamba Khangna Furup Asigi Leiriba Lam Maset Ama Fauba Manghandana Bahonagani Nagagi Ayaba Yaudana International Boundary Amasung Administrative Boundary na Singba Ngamkai Yalakpada NSN na Masak Khangloi Amoramda Greater Nagaland na Taragana Smaller Nagaland Haiba Leite Nagasing Amatoina Himinagadabani Haiba Wafumda Kaidonungda Mantikna Bayaroi Manipur gi Tholiba Irangi Matangda Hangba Wahangda Twingaling Muivana Matam Amada Nagasinga Kanadaba British na Kuki Sing Sijinnari Adugumba Mawongda Hozikna India Leingakna Naga Singi Mathakta Proxy War Chathanaba Kuki Sing Sijinnari Lamdama Somda Kuki Singna Atopa Purup Singi Mathakta Landabagi Pau Taramgani Lisingani Kunumdoida Kuki Singna Maitai da Khanaba Hauki Hozikna Indian Armed Force na Ngaklo Piduna Naga Singa Khanaba Haurei Tasengamak Land Tax Thiraga Naga Singna Kundaba Lamda Kuki Sing Lehalakibani Sahi Kya Santi Oina Leminarakpani Adubo Myanmar ge Sin State gi Kuki refugee amasung immigrant sing Sangsilakpadagi Watok Lan Thokpa Haurei India Leingakna Ngaklo Piduna Kuki Singna Hojikti Kuki Homeland gi Kholau Lauri Santi amasung Tangdu Leita Bahaibasi Kuki refugee amasung immigrant sing Maramdamda Halan Kraba Matamdata Oithokani Haina Fongdoki